Ìmọ̀ ìṣirò, ẹ kú dédé àsìkò yìí. Ẹ jẹ́ ká yanjú ìbéèrè kékeré yìí. Lákọ̀ọ́kọ́ lédè Gẹ̀ẹ́sì. In 3 years' time, my age will be the square of my age 3 years ago. What is my present age? Yorùbá. Lọ́dún mẹ́ta sísìn, ọjọ́ orí mi yóò jẹ́ àádọ́gba ọjọ́ orí mi lọ́dún mẹ́ta sẹ́yìn. Kí ni ọjọ́ orí mi báyìí? Ìyanjú. Kí ọjọ́ orí mi báyìí jẹ́ X. Nítorí náà, lọ́dún mẹ́ta sísìn, ọjọ́ orí mi yóò jẹ́ X àròpọ̀ ẹ̀ta. Lọ́dún mẹ́ta sẹ́yìn, ọjọ́ orí mi jẹ́ X àyọkúrò ẹ̀ta. Nítorí náà, X àròpọ̀ ẹ̀ta dọ́gba sí àkámọ́sí X àyọkúrò ẹ̀ta àkámọ́tì àdọ́gba. Gẹ́gẹ́ bí àlàyé ìbéèrè náà ti lọ. Ìdọ́gba tí a rí fàyọ nínú àlàyé ìbéèrè náà nìyí. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Báyìí, a ti wá bọ́ sí agbami ìmọ̀ ìṣirò. Tọ́rọ̀ bá rí báyìí, a wá rí X àròpọ̀ ẹ̀ta dọ́gba sí àkámọ́sí X àyọkúrò ẹ̀ta àkámọ́sí X àyọkúrò ẹ̀ta àkámọ́tì. Nítorí pé àdọ́gba túmọ̀ sí pé ká fi nǹkan náà lọ́pọ̀ ara ẹ̀ nígbà kan. Ìdí nìyí tá a fi rí X àyọkúrò ẹ̀ta àti X àyọkúrò ẹ̀ta lẹ́gbẹ̀ẹ́ ara wọn dípò tí a fi rí eléyìí. Ohun tó kàn náà ni wípé kí a ṣí àkámọ́ wa. Ẹ jẹ́ ká máa wò ó. X àròpọ̀ ẹ̀ta dọ́gba sí X lọ́nà X dọ́gba sí X àdọ́gba. X lọ́nà àyọkúrò ẹ̀ta dọ́gba sí àyọkúrò ẹ̀ta X. Àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà X dọ́gba sí àyọkúrò ẹ̀ta X. Àyọkúrò ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò ẹ̀ta dọ́gba sí àròpọ̀ ẹ̀sán. X àròpọ̀ ẹ̀ta dọ́gba sí X àdọ́gba. Àyọkúrò ẹ̀ta X àyọkúrò ẹ̀ta X máa fún wa ní àyọkúrò ẹ̀fà X. Lẹ́yìn náà, àròpọ̀ ẹ̀sán. Ẹ jẹ́ ká gbé X lọ sí ìhà kejì àti àròpọ̀ ẹ̀ta lọ sí ìhà kejì níbi tí wọ́n ti máa di àyọkúrò. Ohun tó máa kù síbí náà ni òdo. Òdo dọ́gba sí X àdọ́gba àyọkúrò ẹ̀fà X àyọkúrò X àròpọ̀ ẹ̀sán àyọkúrò ẹ̀ta. Òdo dọ́gba sí X àdọ́gba àyọkúrò ẹ̀fà X àyọkúrò X dọ́gba sí àyọkúrò èje X. Àròpọ̀ ẹ̀sán àyọkúrò ẹ̀ta dọ́gba sí àròpọ̀ ẹ̀fà. Ẹ jẹ́ ká tún ìdọ́gba wa tò kó lè rí bó ṣe yẹ kó rí. Nítorí náà, a rí X àdọ́gba àyọkúrò èje X àròpọ̀ ẹ̀fà dọ́gba sí òdo. Tọ́rọ̀ bá rí báyìí, ohun tí a ṣe ni pé a fi ohun tó wà níbí lọ́pọ̀ ohun tó wà níbí. X àdọ́gba
lọ́nà àròpọ̀ ẹ̀fà dọ́gba sí àròpọ̀ ẹ̀fà x àdọ́gba. Ẹ jẹ́ ká padà sílé. Ẹ wá jẹ́ ká ronú sí ohun méjì tí a lè fi lọ́pọ̀ ara wọn tí ó fún wa ní àròpọ̀ ẹ̀fà x àdọ́gba, tó sì jẹ́ wípé tí a bá yọ ohun méjì yìí kúrò nínú ara wọn àbí a rò wọ́n mọ́ra wọn, yóò fún wa ní àyọkúrò èje x. Kò sóhun méjì mìíràn tó ju àyọkúrò ení x àyọkúrò ẹ̀fà x, nítorí pé àyọkúrò ení x àyọkúrò ẹ̀fà x yóò fún wa ní àyọkúrò èje x. Bákan náà, tá a bá sì lọ́po méjèèjì, àyọkúrò ení x àyọkúrò ẹ̀fà x àyọkúrò ení x lọ́nà àyọkúrò ẹ̀fà x yóò fún wa ní àròpọ̀ ẹ̀fà x àdọ́gba. Nítorí náà, ibi tí a bá ti rí àyọkúrò èje x, a fi àyọkúrò ení x àyọkúrò ẹ̀fà x dípò rẹ̀. Nítorí náà, a rí x àdọ́gba àyọkúrò x àyọkúrò ẹ̀fà x àròpọ̀ ẹ̀fà dọ́gba sí òdo. A lè máa béèrè wípé ibo ni ení tó wà níbí lọ. Ení tó wà níbí ò lè bìkan, ó wà ńbẹ̀. Ṣùgbọ́n nínú èdè ìmọ̀ ìṣirò, tí ọ̀rọ̀ bá rí báyìí, tí a bá rí ení níwájú lẹ́tà kan, kò ṣe nílò ká kọ síbẹ̀. Gbogbo onímọ̀ ìṣirò ní gbogbo àgbáyé ti mọ̀ wípé ení wà ńbẹ̀. Nítorí náà ni mi ò fi kọ mọ́. Wàyí, ẹ jẹ́ kí a wá ìfọ́síwẹ́wẹ́. Kí ló wọ́pọ̀ ní bí àti bí? Ohun tó wọ́pọ̀ náà ni x. Ká gbé yẹn jáde. Tá a bá fi x pín x àdọ́gba yóò kù x. Tá a bá sì tún fi pín x yóò kù ení síbí. Bákan náà, ohun tó wọ́pọ̀ ní bí àti bí náà ni àyọkúrò ẹ̀fà. Tá a bá gbé yẹn jáde, àyọkúrò ẹ̀fà àkámọ́sí. Tá a bá fi àyọkúrò ẹ̀fà pín àyọkúrò ẹ̀fà x, ohun tó kù náà ni x. Bákan náà, tá a bá fi àyọkúrò ẹ̀fà pín àròpọ̀ ẹ̀fà, ohun tó ṣẹ́kù náà ni àyọkúrò ení dọ́gba sí òdo. Síbẹ̀síbẹ̀, a sì tún rí ohun tó wọ́pọ̀. X àyọkúrò ení wọ́pọ̀ nítorí pé a rí níbí, a tún rí níbí. Nítorí náà, a sọ wípé x àkámọ́sí x àyọkúrò ení ó wá kù x àyọkúrò ẹ̀fà, x àyọkúrò ẹ̀fà àkámọ́tì dọ́gba sí òdo. Nítorí náà, x dọ́gba sí ení tàbí x dọ́gba sí ẹ̀fà. A rí wípé ìdáhùn àkọ́kọ́ yìí kò lè ṣeé ṣe, nítorí pé tí n bá sọ pé mo wà ní ọdún kan ní ìsinyìí báyìí, kò ṣeé ṣe kí n ká yọ mẹ́ta kúrò nínú ọjọ́ orí mi. Kò wà níbàámu pẹ̀lú ìdáhùn yìí. Ṣùgbọ́n a rí wípé tá a bá mú x dọ́gba sí ẹ̀fà, ó ba ọpọlọ mu, nítorí pé a rí mẹ́ta yọ kúrò nínú ẹ̀fà. Bẹ́ẹ̀ náà ni a sì tún rí mẹ́ta rò mọ́. Nítorí náà, èyí tí ó bá làákàyè mu gẹ́gẹ́ bí ìbéèrè tí wọ́n fi wá, òun ni x dọ́gba sí ẹ̀fà. Nítorí náà, x dọ́gba sí ọdún mẹ́fà. Èyí ni ọjọ́ orí mi báyìí. Ọjọ́ orí mi báyìí. X dọ́gba sí ọdún mẹ́fà. Ọjọ́ orí mi báyìí. Ìyẹn ni wípé
ọjọ́ orí mi báyìí gẹ́gẹ́ bí wọ́n ṣe bí wá nínú ìbéèrè ó ní 6. Ọjọ́ orí mi lọ́dún 3 sẹ́yìn ní 3 ọdún 3. Ọjọ́ orí mi lọ́dún 3 sí ìsìn òun náà ní 9, èyí tó jẹ́ àdọ́gba fún 6 tó ń ṣe ọjọ́ orí mi ní ọdún 3 sẹ́yìn. Bó ti mọ náà ló ń jẹ́ ìrẹ́mọ ká tó máa fi re pàdé. Ẹ ṣeun, ó dìgbà.